Ingkon adong do sipatuduhonta. Ale, ale, hudokkon tu ho bang. On, aha do on. Molo ho annon minum, unang patudu annon di lokasi ho na lagi mabuk. Asa huajari do tu ho bagaimana cara hidup. Deh, cara hidup. Molo nga iboto ho, ho ndang kuat na minum, unang tambai. I do tong, kontrol. Pengontrolan diri itu perlu. Batak Keren ada untuk kita semua, untuk selalu menjaga budaya kita. Kita halak Batak, kita harus bangga. Kita bersatu padu dalam keanekaragaman. Husi Simalungun, Karo Pakpak, Mandailing, Toba, kita semua sama. Dalihan na tolu manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. Bereng i kolormi nga huning-huning. Ma. Cuci jo, cuci. Kolor kuning-kuning. Mata merah, gigi kuning. Inilah mabuk. I ma, kan? Sadia ho? Na mabuk do. Na mabuk do nantoari. Au. Daong. Daong ah. Ise na mandokkon mabuk? Deh. Bereng jo. Ise? Nah. Ndang adong au mabuk au. Huida do ho songon anakonda ma ho masuk tu kosan on, Bet. Na lagi modom do diganggu ho. Ndang adong na mabuk au. Baru modom pe dison. Ngantuk. I kamar ho modom. Na lagi pengen do au dison modom. I do. Habis piga botol? Antari borngin? Saotik. Piga? Ba molo kira-kira. Ualu. Ualu. Tamba. Baru masuk paduahon onom. Oke, 14. Baru ro ma muse dongan i pesan ma lima nai. 19. Ro ma parhaanna i tambai ma tolu. Ama, gabe 22 botol. I ma parotikna. Saotik dis. Ama. Siganggu hamu do. Sul na mabuk-mabuk ho di. Ndang adong, Bang. Ndang adong, Bang, ale songon on ni. Mangkatai pe, ndang adong, Bang. Songon on do jolma na so mabuk, mangkatai. Dibuka simalolongna. Ah. Ma. Daong. Saotik do na alani na dijak dongan do nantoari. Ise donganmi? Si aha, si Ungkap. Biasa di. Minum i dia hamu? Di kode ni si aha. Jep. Ups, aha on? Anak muda. Oh, ma. Biasa di laki-laki. Ho kan ndang laki-laki ho. Di? Ndang sude laki-laki ingkon minum. Tunjukkan bahwa kita itu petarung. Bu. Oh. Molo petarung, selesaikan di ring. Ndang di diskotik. Ndang, maksudhu petarung ison siap tempur di segala keadaan. Ketika kita diajak songon on, pantang mundur. Oke. Siap tempur, jangan bawa senjata, tapi bawalah botol minuman. Malu kita kalau tidak mabuk. Malu. Ingkon adong do sipatuduhonta. Ale, ale, hudokkon tu ho, Bang. On, aha do on. Molo ho annon minum, unang patudu annon di lokasi ho na lagi mabuk. Tingki parmulak ni do tong. I do, parmulak ni ma tong. I do. Baru tong, asa hupaboa tu ho, au na minum on. Ndang na dia, na menjalin relasi do. Oh. On ma tong relasi di kota. Ingkon. Boha ma carana asa erat, kuat, dan bertahan lama. Dan kita satukan di meja dengan penuh botol minuman. I do? I do syarat ni menjaga relasi i? Itu sudah biasa di kota. I ma tong. Jadi hal na biasa do i. On ma tong salah satu da tong on. Oke. Menjalin relasi. Biasana tong do da, ngopi. Ngopi. Bisa. Kopdar, kopi darat. Iya. Biasa. Ya itu. Tuh, nanti kita riding bareng, riding, keliling-keliling. Ima molo iboto songon i boasa ndang i dipilit ho. Boasa ma ingkon laho tu diskotik, minum-minuman. Kan kalau kita selalu keliling-keliling kan bosan juga. Dih. Kalau kita selalu ngopi kan bosan juga. Jadi ai nga sering ho songon on. Tapi galu i da ho mabuk ho. Ima. On dope, baru on dope ahu da. Beh, baru on. Baru on dope ho mabuk. Ni? Amang. Jadi gana ro muse kan. Jadi na tara-tara i ndang mabuk i. Ah, na hilap di. Oh, na hilap. Oh. Ups, hilap. Berarti yang kemarin hilap. Iya. Na nion sadar. Jadi sudah tu ho. Na nion sadar. Sadar, sadar. Daong. Ho na mabuk on, boi mabuk muse sadar manang hilap muse? Sadar. Hilap. Sadar. Oh, itu. Oke, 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 oke. Sadar do. Oke, sadar. Baru. Baru on mate. Baru kemarin. Ndang, baru on ma sadar, na sinantari hilap ma i. Ah. Ayo, oke. Jadi so paboa tu ho, Bang. Ndang na sembarangan hita na minum-minum on. Ops, tahan. Hera nantoari ma. Oke. Di balik kata relasi, kita juga menjalankan bisnis. Ba nantoari ma saut bisnis nami 2 M. Mandok mauliate. Makasih, Mas. Sarupa di Simangalusi bebeni on. Bae ma jo. Bahasa Indonesia na didok ni. Nggak tahu nanti kita ke depannya, bisnis apa yang dibahas. Ops. Kita bisa masuk pelan-pelan. Betul. Tapi yang terpenting kita dahulukan dulu dengan yang namanya minum-minum. Bukan. Deh, bukan. Kesampingkan dulu. Yang diutamakan adalah relasi bisnis. Ai na tabahas sonari na mabuk on do, anggo bisnismi urusanmu ma i. Manang na 2 M i, manang na 5 M i. Daong, asa huajari do tu ho bagaimana cara hidup. Deh, cara hidup. Kamu juga harus bisa menerima. Wah. Karena inilah awal dari kesuksesan. Awal dari kesuksesan. Ini awal dari kesuksesan. Agak sedikit bingung. Loh, karena teman-teman kita di situ adalah businessman. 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 Berarti bawa sude. Yes, I'm fine. Thank you. Yes, I do. Di sinilah kita menjalin relasi, menjalin pertemanan, Oke. menjalin bisnis, menjalin apa segala macam. Son, son datang mangkatai. Ah. Son, son, son pe baen. Unang pola saat son. Biar pandanganmu jauh. Oh, bege pe. Ada tu son, tu son, son baen. Karena kau nggak pernah ada kulihat temanmu. Deh. Ai salam di. Molo didok ho nangkining membangun relasi, boasa ndang dijou ahu? Karena kau bukan relasi kami. Nah. Ise do ho? Dih, ise do ho? Kan boi do. Ahu dohot. Enggak, kau siapa? Ba jolma. Bukan relasi kami. Dih. Oke ma jo. Ndang pola huganggu annon i. Ahu pe ndang na dohot ahu minum. Ale holan na manjaga ho nama ahu sian. Disi annon. Nggak usah. Dih, ndak usah. Nggak usah kau jaga-jaga aku. Aku ini udah besar. Pola sijaga-jagaonmu ahu. Udah besar tapi otaknya nggak dipakai. Kupake. Boha hinan ma ho nantoari? Eh? Dengan keadaan songon on? Hah? Eh? Molo terjadi manang aha di ho, aha ma hudokkon tu huta? Bo, unang pola dokkon manang aha. Unang pola dokkon manang aha. Ah, urusanmu disi. Ah, urusanmu disi. Nggak usah terlalu ini. Ba ahu do donganmu na jonok. Ba tu ahu ma annon disungkun. Ah, urusanmu disi. Ba ro mate pe taho ndang urusanku sebenarna. Ai ma kan ngapain? Olo, ale, molo parmate ba ala ni mabuk. Masuk ho tu bondar-bondar i. Manang na itombon mobil i ho. Ba molo tung pe ahu mate. Seang na i ngolumi. Ba aha ro dohot idokkon sahuta, kan ndang adong. Di, adong. Ndang adong idokkon manang aha da sahuta, da paling idokkon. Iya, barader, sehat do sian bet, sehat immu. Olo, sehat. Mansogot pagi ni, mate ma ho. Baru aha muse idokkon sahuta. Na boha di inna. Ba godang mambege be. Oh, i do. Be, i do. Boi ro jolma na mate mambege. Anggo ndang iboto ho be aha na masa. Apa kan ndang huboto, ndang hea dope mate ahu. Be, mang, amang. Mangkana hudok tu ho, anggo parngoluanmu songon on parmatem ho na tombom. Ai seang ma i puang. Son, iya, begitu. I do tong. Unang tu san. On ma, jugul do bayo on. Bege. Kontrol. Kon? Kontrol. Oh. I do tong. Molo nga iboto ho, ho ndang kuat na minum, unang tambai. I do tong, kontrol. Pengontrolan diri itu perlu. I do tong. Ndang au manambai. Ai do, donganmu do pasti na manambai. Alai dioloi ho, kan i do. Ndang huoloi tong. Ai molo ditolak ho ndang na tambaonna i. Hutolak do. Ningku kan, udah cukup, cukup. Masuk sian samping. Tapi jangan, jangan. Ale, ningku do memang. Ya gimana? Yang sudah terjadi, biarlah terjadi. Pinda ma da, pinda ma da. Nih. Pinda ma. Ndang na toho be. Nih. Tu kamar ma hamu do. Hop. Na masuk do ompung i. Oi. Ndang, ndang. Jadi? Hei! Anjing muta do ho? Tu kamar mandi ho muta. Sana. Pergi, pergi. Batak Keren.